pada materi edukasi keperawatan. Materi yang saya hormati, materi edukasi kali ini tentang cara melakukan batuk efektif. Nah, seringkali kita tidak terlalu paham bagaimana cara melakukan batuk yang benar. Sehingga batuk yang kita lakukan tidak cukup efektif untuk mengeluarkan dahak yang ada di dalam saluran pernapasan kita. Berikut ini adalah langkah-langkah dalam melakukan latihan batuk efektif. Mari ikuti saya. Baiklah, mari perhatikan saya untuk memperagakan cara latihan batuk efektif. Pertama, ayo Pak, bangun dulu Pak. Duduk tegak, kakinya diarahkan ke arah hidungnya. Baik, kemudian bantalnya kita tumpukan di pangkuan pasiennya. Kemudian arahkan pasiennya untuk membuka masker. Kemudian tarik nafas dalam lewat hidung, hembuskan lewat mulut sebanyak 3 siklus. Tarik, hembuskan, tarik, hembuskan. Nah, kemudian yang ini tarik nafas dalam, tahan sampai 5 detik. 1, 2, 3, 4, 5. Baru kemudian dibatukan. Ulang sekali lagi. Tarik nafas dalam, tahan. 1, 2, 3, 4, 5. Batukan. Nah, baik. Terima kasih. Nah, mengapa alasannya 2 kali batukan biar lebih efektif dalam mengeluarkan dahaknya? Terima kasih.